Amashyi menshi cyane, DJ, amashyi menshi cyane. Twakire Joval le comédien. Welcome on the stage. Est-ce que ça va? Mumeze bien? Murasa neza cyane. Mera amashyi cyane hariya ku mutetsi hariya. Chef cuisinier. Oya, aranaberewe. Haguruka, haguruka bakubone, chef cuisinier. Jewe ndya patate douce aux oignons. Voilà, sauté. Est-ce que ça va? Mumeze bien? Jewe ngomba tuvugane ku kintu kimwe. Ngene ko tuvugana, DJ. Ngene ko tuvugana ku kintu cy'amabomba aheruka guturika. Ijya accident ibaye. Bro, twese dufise histoire y'ingene twatashe. Muga reka ndabasangiza iwanje. Ujya munsi abana twari kumwe, abavyeyi babo barabatelefoniye, barababaza: "Muri hehe? Guma ngaho, ndaje kugutora, tekana, ntacyo tuba." Ewe, abavyeyi bari muri, mbega ntuzewe, bariko baranwa: "Mbega muri muhira? Eh, guma muhira, twebwe turaje mu kanya." Jewe nanje ubwanje nari nzi ngo mutama arankunda walahi. Abandi bana abavyeyi babo bariko barababaza: "Wari hehe?" Je nanje ndavuga nti: "Mutama katambajije, nije ntegerezwa kumubaza, sibyo?" Kuko muri Bibiliya haranditse ngo Paulo yarahamagaye umusozi uranka kuza, nuko Paulo arawugana. Amen. Nanje ndamwitelefonera nti, kuko navuga nti iyo bija hose ntegerezwa gukoresha akajwi gatuje kugira yumve ko habavye. Allô? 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 Papa, allô? Mbe wowe urinde? Pa, ni Joviale, urabona ni hatari. Vuga buke buke. Pa, urabona biri, vuga buke buke ndakumva. Urabona amabombe? Ego, ndabibona. Urabona biriko biraturiga, biriko, none ngire gute? Ah, none mbe haje bavuze ngo rinde? Ni Jovi. Jovi? Muga sindakuzi. Mbe mada, ndafise umwana yitwa Jovi. Iwacu tuvukana turi icenda. Yari yananye bagiye. Ah, urabona abo bariko bariruka? Urababona? Bakurikire mujane. Gushika iyo saha bantoreye mu Rubirizi. This is Nagarukiye mu Buja Rubirizi. Night Comedy. Nta kintu gitangaje nk'Abanyafrika twebwe ukuntu dutinya gupfa. Uramaze kubona abazungu bagombye kwiyahura. Déjà hagarara kuri étage y'300. "I'm gonna jump." Ico ni Icongereza. "I'm gonna jump." Haca haza amateleviziyo yose, BBC, CNN, RFI, RTNB, yose agaseseka. Haca haza rero wa muntu ategerezwa kumubwisha kugira abihebe. "Urabona ugomba wiyahure." "No, ntegerezwa kwiyahura, nabuze imbwa yanje." Imbwa, bro. Le chien coiffé. Imbwa imoye. Zibura ko bagaca bamubwira ati: "Oyaye, imbwa ngiyi bayizanye, ntacyo yabaye." Kagaca kaza: "Polo, Polo, ingo." Banazita n'amazina: "Polo, ingo, Polo." Kagaca kagenda. Bro, ingo muri Afurika tugerageze kwiyahura. Honyene umuniga ahagarara kuri deuxième étage, étage ya kabiri. Mwenyewe aratinya gupfa. Zibura ko arabona ko abantu bataramwitayeho. Urumva muri Afurika turi mu mawasiwasi yacu, umwe ni vye vye vye. Zibura ko ntiyabura abantu babuze ico bakora, agoma agenda: babiri babiri bagaca batangura kuvugana ati: Ujya niyo kwiyahura." Uwundi ati: "Ariyahura, ujya niyo kwiyahura, dupinge ariyahura." Reka jenshete. Zibura ko ahagaze hejuru, hagira haca hagira rero umwe amubaza ati: "Yewe, uri mu biki?" "Oya, jewe ndiyahura iki, urabona ibintu ni hatari, ubushuhe iki, je ndiyahura." Uvuye ngaho: "Oya, duga hejuru." "Nohava mpfa." "None uri hiyo ukora iki?" "Muga urazi ikintu kimwe, wewe koroka, kuko udapfuye nije ndakwiyicira. Merci beaucoup."